evantaṃ uddissanti, santike evarūpā ābādhā. Buddhaṃ Natthi bhante vāmakamma. Khandho, kilāso, soso, appamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, masiladappato, candasūci mātāpituhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ, kinnāmosi, Santamano, nāma, sāmaṃ bhante, paññādīpo nāma. Ko nāma te upajjhāyo, upajjhāyo no bhante, āyasmā ārammaṇīyo nāma.